Pasalṭha Zachhana Bung riatna voin chu nidang ang bokin ka record lai le riu maya hi achan tak chu power supply lam ka nga de uwang ani ti min hret pui donia tin heti rol hin hei voin chu narate khuang ulul maya akha tokin thereng la chu asham de ureng maya heti rol hin tuna ka record na hi inverter mai ani awangin ka record hui lo de mai theini ti kha kan hredonia nimin pi azan lama tangkhan power supply hi kan nei lo le wang to maya heti chung hian inverter mangin tiang hian theitopin kan record luya hi min lo hret pui theu turin ka ngen chewa hei wang hian athui lo ta de utani point inverter backup in adai to ka rei ka record ani ti kha min lo hret pui theu donia soi tuang khan helai kortemual remzet mai hi thingtuai triak abit chut na lai ania heng thingtuai ate hian ramsui tela na buk zet te nein anjam phiar chiat chuat veka chunglama la ngopui cha zet chuan akhu dur rui maya heti hian helai mun ngei hi Zachhana hian chetna rema angai awang khan fingtakin ai kolakha helama hian anuk liam ta chi kha ania kata chi khan ai kola thlabar mang angkha anni ho hian chantumin anron liam tangeya heti an liam thom nge hi au te ho khan an thredon ti hi Zachhana hian angai tu lok khiau kha ania hei tak mai hi tuna fu takin abo fu ta chat renga heti hian an khodai mai ani na taka chuan kho atangpon ralmu thei reng na lai helai korte kam mual te a hian in be na rum le rap thlak takpo athleng le ngei don ta ani khua a en lek to po chulaya chuan ral hote chu online hor bial lui maya tuntruma hian he thil thlendan kher hi zong amak mange ti lo thei ani lo rol thar te si Zachhana hian ral hote hi anor buai riu maya helai mual tela an khoina an hriat chin lai ngei helai kher hi chu chongtlang ko Pasalṭha te le tlangwal te hian chet an lak du na mun ani kher mai heti lai hian ral hote hian an hotu te hi bekwalin an mang an thu te an soi ta hiala helai hian an ral to mak sak tak mai Zachhana kha aron cheleang ti hi an hlau ni in alang riau to heti lai hian an hotu ladam thangphunga te ral de nga le zik lu na te ngar khai le ke chu mate chuan anni ho chu tong thlamonin e kai he in do na ngei hi kha chena ta kan lo urlok to kha ania maro chu kan be sei aya anni khote takte heti taka an che theita hi kan phim khur ero anga ye ani helaya in lo khom lai ronnor buai tu cheu kha chongtlang kholal fapano pang berpo ani ngeya ani kha tuna zong tha thuai po angai ta ome kan hun man kai hian hei ngei hi ahril towa kan heti la hian doi o kan la chu fo zongin kan tan zam mai a ol ta don riawani ti in thang phunga chuan an nau te hna chuan angai dan a soi kwal na salea heti la hian ke chu male ngar khai te po chuan khoeng de ruai to noya chuan an nau te chu an han en kwala heti en kwal pa hian tu te ma hian zam mel in putur ani love kan hun thange chu tuna hian arunin herdon tila a hriat hlea heti ang indona areng te hi chuan tu te po chu an tluin an thi tur ani ngaye thi huama kan be hian ne na chu kan ma aron ngei dona chu hun sikai thei ture ro chuan hoi sen na fam kim kan nei angai ni tin alo fui ve mek boka heti la hian an koi te po chu na sa zokin an hanin hot book le a heti anin pe khat tak le a hi chuan an zinga thita te ruang chu julai vela chuan zalfel dan an han ngai to le ta a heti an ngai tu lai ero hi chuan chongtlang ko Pasalṭha te chuan an chungmaya an ron vele mek to a heti an ni an ron nai le to lai hian Zachhana point an thlangmaya bu alo khur le mek to a ani Zachhana hi chuan a u te ho ron chet thlak khun hi alo ngai chang meka heta chi hian an tum angein ni a chu atran lai tak chuan an chunglama a u te ho chuan chet an ron tho ta ani chongtlang ko Pasalṭha thang sukate kap bela te chuan tuna meu chuan an hun in her chuak chu bo angai to ti an thra chiang hlea tun truma hi chuan an nau te hola an fui khau to nen thi huam tak me vin an ron chuk nor ta a reilo te a helai mual te ange mai hian in do na ro pui tak chu athleng le tamup mup maya heta meu hi chuan thalfang an nei to lo nen feile an milulak chemte akha tokin silai apuak le dup thine
ti lo chu mai chana anin nuai tarep rep maya heti lai hian anni ral ho tela helai a hian tran mun siam ti sa alo anni nen an lo la tang khau na samaya soitong khan anni hi atam jok anni awangin tuntruma hian tlom an tum lo hlea heti chung hian an tlak na lai ngei ati rata Zachhanan alo hual ruk to laya ral hi an hual lut to miu maya an heti ta ka hi chuan chongtlang kho Pasalṭha te hi an che chuan a fu chho ta hlea abikin thang sukale ka belate an lalfa pa te pani ngur tu ka le zaphunga te chu an chen hlea an ni ho hian an nawan helai ange hin ral ho te hi alo khal lut to ani ti an rebok nen amma zong a in chet an la thiam to hlea heta an hanin nuai le tatak taka hian rutliak rituar tuar thom te akar laka ti sano thler kok thom le natuar tre rong thom te chu rap thlak khopi ani le tangeya heti lai hian chunglama la chuan an ruang eitum chauak le mu te chuan an ron vir hut tamaya an thi sen thang huam mai te chuan helai mual te le korte kon chuk thla zong hi alu thlavek tamaya heti khopa an chet na hian hei angrenga indo na rap thlak hi athleng om love ti tur ani hel maya heti lai hian Zachhana ngei point amalman fak du bik ngei ke chu mate ngar kha yele ral deng ate ho chu aron bitum chho tangeya anni ho la hian an mazon chu an suko thain tuntruma Zachhana ron duk chhota hian an jinga pakhat ral deng chu aron thruai erngok maya ral deng hian inring man lo takin ani Zachhana ron lang thu thi alo thlek vuta heti lai hian ral deng tan ero hun atlai talu ti hriat zetin ral deng hi a or apop ngal hok maya heti a or pop ngal hok atang hian athi sen la chu achik hian achik puat tamaya ani thu sop nok lai hi a thian pa zik lu na la chuan pui tumin e khai he naw nge hi ni kama chon du tak chu ni tia tre tur pa in Zachhana tlan liam thuak chu a han aule ta a heti lai hian Zachhana hian an naw te jingami tu te emon chu tlan pa chuan a fei te chon alo chun eule zoka heti adu to ka achet pheilai hian zik lunan alo aw thom hi hrein kha ro keima Zachhan ral lukhaya lo nei lo mi huaisen englai ma a jam ngai lo chu karon lete ti pa ronin her chu arol tamaya helai tanga aron duk pheita hian zik luna ma vela an naw te ho tlan ko kal nuk chu aron vai thingal rop tamaya relo te a zik lunan alo nga na lai ngei helai korkam thingbula ngei hian Zachhana hian aron nor chil tarop maya heta fei ve an du tok maya an hanin lim tatak hi aro pui ti tur ani ta hiala heti la hian chaklama la chuan ai kolate thangphunga te po an chena ve hlea anni mai ba ka ke chu male ngar khai te po an chena hlea heti la hian soitong kan an tran mun fu talo zo ka hian lalfa pa ngur tu ka le zaphunga te ero an chena hlea anni mai ba ka an Pasalṭha thang sukate ka belale an valu pa te chuan bo khan an em to maya heti khopa an che theita ka hi chuan anni tan hian tran lo la ka lo nek let la thil har satak ani tario maya heti la hian an thlang maya ala chuan zik lu na le an naw Zachhana te chu anin nuai ngor em mai boxi zik lu na petek nul chuan Zachhana chu anung lama tangin chuntumin a han bei pheile a heti lai takhian Zachhana ero chuan rangzeta in herin an koi ho tupa luna ron thlop tuma ral ron lut le chi chu na zet main a han vai eule ta zoka amma atang to khan ani zik luna chantum hian zik luna naw te ho hian an ron bei ron le thina heti anin nor laklo laia anni an ron telve sekhian ani Zachhana chet na lai hi an dal fo thin renga heti mi pali panga te achang chuan mi som don te ama chon ta sia hian Zachhana tan hi chuan che thi a har lo theilowa akar laka zik lu na la chuan a feitia ron kho tumin aron bei chen mai boxi hetiang hian Zachhana hian amma a lo tla te hi avai kiang tangeya heta chi hian zik lu na ron thok le lai hi na zet main angala niam zet maya lo kun pain a fei chip lai chuan a han tai kho ta zot maya heti angala thler pe duai khopa a fei chip lai a lo tai ta hian lu na hi a tre thot mai boka luna hliam lai hi angal ru thleng ro ta thuk ani bok nen e khai na wale akhati zong chuan mo kalaka chuni han che dona tile nung tol chu a han rola
heti an nung tolpa hian a fei chu tum khat chu aron kho chuak ta ngeia he a fei aron kho chu hi ama apalin bok nen aron kho na hle maya heti la hian Zachhana la chuan rangzet main apho chu chunglama lo vai chho thuak pa chuan a fei ron thlok phei chu alo la koi ta rama he mi nu hian zik lu na hian chak taka tlanin amilulak chem nen chuan aron bei phei le ta a ma se pen somni vel aron tlan thleng chho tia chuan Zachhana chuan amilulak chem chu phoi zok pa chuan aron vom kho chuak ta zok maya heta me uzong athapui zong zong som kho ma ron tlan zik lu na hian aphola alo so phui man der lo maya soifo tongin heti tlan lai anga reng reng chuan an pho te hi malama so phui sen ani tabik lo nen zik lu na om tut lai ngei athin khor lai a hian Zachhana milulak chem hi afong invu na thleng rot maya thukin avain ekbur tangur maya heta me uzong zik lu na hi athing thingal rupa heti athing thit zoi nuang lai hian engemaw chu soitum anei ti hriat takin a han ang zo thina ani Zachhana la chuan rang taka pan phein kha ngei kha i chan tur ta na karut lok chu ani e tuna zong ne na chu ka kuta om ta ngeia ilu hi katual ngeia chuan kalam don ani ti pain a fei chuan a ora athisen per chuai khopa chiangin aron sunji le tangheng maya ani zik lu na tlulai hi anaw te hola chuan an hu chiang bok nen lavin korlama chuan an tlan dar thla ur tamaya heti an tlan thla hi an Pasalṭha dang ai kolate thang phunga le ra de ngate la chuan an outlet hlei thei ta reng lo maya heti la hian Zachhana chu sakzetin a hanin herle vuta heti aronin herle vuthi ke chu mangei chuan kharo keima ke chu mi huai sena zik lu na phuba chu keima ngei hian kalam dona chu ngei chu tiuna hian nawa ichunga khan atla done ti le ron vai thlak chu arol le ta a heti la hian an naw te tamzo ki chu an dar ur to maya ale lama chungtlang Pasalṭha te le tlangwal te chuan an nor na ve to boxi hetia ke chu maronin then thalai tak mai hi Zachhana chuan chauzet main alo ngak zui ran maya reilo te a ke chu ma hi athleng thlata nen an pho le pho ribur kopa hanin nok tame wa chuan tu te po chuan an thom chu an hre chiang em maya heti an hanin nok fu la hian in sun fu tumin voitam chu an hanin nor tanok noka heti anin norna hian a chang chuan ano pangjok Zachhana hi atol deuh rap thina heti a han tol le thina hian tum khat phei chu kor chunga chuan atol lu ti don chu ani tamaya heti atol lu trap to hi ke chu ma hian athapui nen vo chur chungin aron bei thlale ta a chu vele Zachhana chuan ril ru nei zetin a hnuai mai kor thuk lai chu an thlek zawa heti pa hian abul maya thingtuai chu akut le lama man zau pa chuan anin the pial phei ta zau maya heti ain the pial phei vele hian amaron nor tu ke chu ma tan lalak lo hi kor chunga hian atla lu thum ta dup maya chu vele Zachhana chuan kharo keima Zachhan mi huai nge chu ti pa zuan chil chu arwal thata a ani ke chu matlak thlak na lai hi korkama tang hian lam thum lai thuk ani miu maya hetiang khopa thuka ahan tla je thi chu anang ti deuh hiala heti atlak dan arem lo awanga asei sir zonga athum thladop phi chunglama tangin Zachhana hian aron zuan chil lai la hi alo muman der lova ani Zachhana hian a fei hi hnuailama atak sari na nena tranchanin apuma tak chuan aron tumlut ta thoi maya heta me hi chuan ke chumana tur hi akhur na satamaya hetia votti mel zeta akhur zoi la hian na wale tun tumata jong ke ngei chu min keu tangeye ti in beidon mel zetin korchuata chuan athlengal boi maya heti ahan thleta boi hian akalama ati sen ron chuak la chu ahak zui bor maya heti aladam lai ngei hian Zachhana chuan ka kha i chantok nge chu ani e ti le a fei chu voi thum lai kar chu ahan rol le ta sala heta me uzong ke chu ma thi sual hian ake artui chu akhong thum taklur maya chunglama la chuan in bei thom chu alana sadon chau emo ti tur hian an la thum lui maya helai tanga Zachhana wak chuak ta hian an chunglam in bei na lam hi apan chhole ta cheu maya heta an tlan lut chhole ta hian a u te hovin an nor hlei thei lo lai ngei chimkhan lam chu atlan lu chil tarep rep maya heta hian adu tok main a fei amor zum tontona nam tur ata ngei mai chu a han lek kol le ta fu maya
heti adu tok maya rang le na a fei zum ton an vai kol le tatak taka hian tu te pawh hi an dorote dom thi niang nuang chungte an ril tlaper pur pom khom tru chungten an thing thi zui rop maya heti la hian a u te ngei chuan ral bo hla te cham chung zelin thlanglam mi chu an ron bei thlale ta ngeia heta du tok maya an hanin nuai le tatak taka hian ral ho te hi an duap chho ta hle maya reilewa pe chuan poi Pasalṭha thangphunga chu Zachhana chuan a fal ta ngeia heta hian thangphunga hian hlona engemaw tak anei riau to awangin Zachhana hi atlan chiat san ani taber maya heti an zinga ho tupa bera an sir ngei atlan chiat ta ka hi chuan ral denga te ngar khai te hola chu an tlan che chum to maya an ni mai ba ka ai kola chuan an naw te chu avin chuadai lama tol thuai ro khai helai mun chu san masa sa te chu in him ani maye ti in mang ang takin an naw te ho chu a au kol na satamaya heti an han tlan siela hi chongtlang kho Pasalṭha le tlangwal te chuan kora te chuan an nor lut hang tanul maya heti khopa an chet a thatna ai hi Zachhana tho ra ngei anin huaisen taka athisen farral ngam ngeia a beina ra zel ani tila tu te pawh hian an hai to lo hlea heti la hian hne na po an changmek ti chu heti hian aron lang ta ngeia ma se heti lai tak hian anin nga na ber Zachhana ero chu alo bo dai to maya heti anol pui anin beya ruangte atlu kokal nek nukna a mun tin mun tang maya chuan liam tuar tela an room chu analaya chuan an Pasalṭha thangsuka chuan an lalfa pa te pahni ngur tu kale zaphunga te chu ahan aw vuta heti a aula hian an ni hola chuan ral ho te chu korkam le lama te chuan an lo la rak chu maya ma se ral ho te hi thi thapui nen chu lama an mani khuwa chongtlang hlatchan zonga tlan an ni ve tho nen an ni ho hian hetiang hian an nun na chan tumin an tlan se ve tak meu to tlat maya heti la hian an Pasalṭha ladam te la chu an liam na sain an ni berpo chu atlan se chaka an tang riau to maya he wang hian an ni chongtlang kholal fapa te pani po hian ral ho te hi an ron let san thuaya hetia korkam an ron let le la hian thangsuka hian alo avin an nawa chanchin alo zot ta kha ania an ni unaw ngur tu kale zaphunga te ron thleng ta hlol chu thangsuka chuan kan rin phak bakin khuanu venna kan dong ani ta hote heile ral hotela kan ma an tluta pheng phung maya kan heti la hian kan na va ero chu khoilama nge apitek botak ni ti ero chu ka hreta ho lo maye an ti zoi supa heti la hian ngur tu kale zaphunga tela chu an mang angru tariu maya tuna hian jing fim hun tuk chuan bol hun mek ania heti an ni an hoi hai le la hian an jinga pakhat an naw an thlang maya om chuan aron fin chowata ani hian kan lalfa pa chu simlama khian ral pakhat umin atlan cheta ani kha chura chu ain thuam dana rengla poi Pasalṭha te zinga mi kha ani ti chu kalau chian man nge yani tin aron soita a heti anni anin fal ta nge ti an riata ka hi chuan then khatte chuan e khai izui thua yang u khai helaya ral liam tur te hi chu then khatte khan lo hling felta ula kan chuti rualin a then te khan ralu te kha lo la in kan naw te ho lo boy som tur po kha lo in siam te u ati nuwa ka bela chu atlan liam ta a ka bela hian zui huk la adu lo ti chu atlan pa hian a soi pa zel boka heti anin beina hmuna atam jok om tura a hril ta ka hi chuan tlangwal pahnih chawin an zui ta a heti anni tlan liam hian luite nar chu rang takin an kan thuaya chulai tang chuan an nu ma akhato ka thisen far le zau thin chui chuan chimloi lam zela an tlan chhota ani chongtlang ko chim chak chia om kholien vaklawa chuan nu hoten rong an bol sap to a helai kho hi an lalpa chu ngur zinga ani in an khoming hi thingsi ani he kho hi tuna chongtlang kho ten an beime kholien tak te chia kho hi ania an lal meu po hian an noya omreng hi aning to in tuna hian pem bo dai mai arel mek to hetianu hovin hemi tuk taka tuk chuan an bolai ngei po hian lalpa hian amol kil te po akau khom hiala heti anni in hor khom hian alu kapuya chuan an kai du natlang te soi khomin an rilai lai renga heti la hian an khomar dai lama chuan patling out thom an hreta thut maya he out thom la hi tu onge ani ti chu an hret hiam deuh ruak hian alang tariu maya
reilo te a chulama nge chuan tuala chai mek no pangte tarlet langwal te chu an hoi thata thap maya heti lai hian in tina tangla chuan kongka bianga te ron dak chuakin chu thom rap thlak le danglam tak en tur chuan an dak hiang tamaya heti he thom an ngai chan thiap to la hian an be seilo takin mardai tang chuan kha chen Pasalṭha kol le ro pui tia an lo ngai thin an khuwa ngei po vo zama an chia khuwa da ngat tu poi Pasalṭha thang phunga chu asam zial phel phungin aron tlan lut zor nuang tamaya ani hi asam zil mai phel lo chuan apun vente chu a phelin a tham khom tru maya amit menga la chuan mang anna soisen thiam theilo khoparap thlak hi azam a ruai mai boka athan tela chuan a bol so hu nuang to maya heti khopa mit meng a chunga aron tlan lut ta hian thingsi kholalpa ngur zinga mingge chu aron lamna satamaya heta aron auta hian lalpa ngur jing khongai takin min lo hum ro khai rang takin isut pui ron von ka duwa ikongka po kha azau thai ang berin min lo hon to khai tin trapdeu tro chungin aron awlut roi tamaya heti lai hian khuami tela chuan ani aw thom chu hriin pona an ron tlan chuak ta rui maya reilo tea ani hi an ron mu chiang ta nen khuami te maktilutuk chu an ka ho tamaya reilo te anung loka hian Pasalṭha kha china ta aming an lo hriat to ama tak ero an la hriat chi lo Zachhana chu aron tlan kho lut per tamaya ani Zachhana hian akut le lamin a fei chu kengin akut le lamin amilulak chem chu alek clever mai boka heti lai hian thang phungala aron tlan na hian ain rap at na sange ni atlan na lai pianga ania ka te chuan athisen te chu asen je zui mai zela ani thang phungat lan ta zel hian lalmual chu reilo te a aron tlan kai ta a heti lai hian Zachhana point nai taka aron tlan khung to a ma se pi pu te dana reng tu te point an mang an chuan lalsut pui an von thei thin ngaya heti lalsut pui an von to te hi chuan an mani tu te hian tha thiang ani ngai to lova hi kan pi pu te dan ngit tak ngei tol that ngei po an him theina kong om chun ani miu maya hei tak hi poi Pasalṭha thang phunga hian a hre chiang tok hlea hei wang hian tuna hian lal ngur zinga sut pui von man ngei tum hian lal tuala aron tlan lut chak viau mai Zachhana chuan thang phunga aw hla chu a hre chiang em maya ma se heti chung hian he mi hring hi eng ang point lal sut pui vuanin lo ma se tha reng hi atum kher mai reilo te a thang phunga chuan lalu ka pui chu atlan kai tangeya heti la hian ngur jinga le amol kil te point amaron tu rol thar pian thanel nol an en mai point a mai tlang po a fil ran mai ti tur chu an dang du to big der lo amoya ero an nam dan te chu lal ngur jinga chuan lo soi ve in e khai tlangwal in beng dai ram to khai sole kan poi Pasalṭha thang phunga la chuan kasut pui adom tatlat maya I heti ta ka hi chuan hei zong kan pi le pu te dan moi lawm thu khum chunga him theina kong khat abo ani ngaye tin atongka chuan dan chu alo tum ve tange ya ma se he atongkam hi Zachhana hian a hrelo nge ni ti turin ama lu ka puisang lai ange chuan aron zuang kai ta thuak maya heti ron zuan kai pa hian an dan pa ngaya lal in chung lama tu te emo omin lal in kong ka pui an lo son phui to chu Zachhana chuan a han vai dar ta ur maya hetiang renga hian soitong khan mang anga lal in sut pui vuan an om to hi chuan kong ka pui hi tu te po hian an lo son phui thuai thina he dana wang chau hian tu na hian lal ngur zinga kong ka pui po hi son phui ani heti chung hian rol thar buluk le ro pui lulul boxi Zachhana hian an then om kholal ngur zinga kong ka pui nge mai hi avai dar ngal veka heta in chunga an zon lu rual chi hian nang le I thla te chu dam reng tlak in ni velove ti le lal ngur zinga sut pui ko chungchunga loading thang phunga chi pa sa chu a han rual tanging maya he mi tum hian thang phunga hian in dan thuai tumin akutla alo phar chuak ve thuaya heti chung hian Zachhana chem vai hi anabok nen heti in dan tuma akut bor aron phar cholai kut veilam pe hi chu aban reka achok tel thot maya he mi nuwa achi pa tak han sat phel thlako ka hian akhabe noilam te thleng chuan thang phunga lu chu a phel thlata vek maya heta meu hi zong kur zoi chungin lalsut pui bula hian thang phunga hi atlu sop tanul maya
heti lai hian heti an cheta lau thlabar hian lalnu le afanu tleirol te la chu an lo trapin an lo phili na sa hlea an ninu fazahi rongbola buai an ni bok nen an bai chuan lai te chu tlan sanin pon lama an tlan che chu akrak chu maya heti lai hian lalngur le amul kil te po pon lam atangin kongkapuya hian an rondak dek ngam chau ani toa an khotlang wal te la chuan kha ngei kha ani e chongtlang lalfa pa mi huai sen chu ani kha an lo zau pui noilama aram wak kan hmutoa kan khati lai khan ani kha mai tlang le apian ziela tu te ma hian kan hailove ti in tlangwal then khate chu an phun sap thina anni ho hian Zachhana ram wak hi an lo hmuthoi to nen an ngai sang ti pi lam hi alo ni sa to hrima heti lai hian Zachhana la chuan ami tha poi Pasalṭha thang bunga luphel nul to chu achip sama thram khomin atan tamul mul maya heti aluphel le lam achip sam manga akhai bor thai la hian pon lama muang changin an pen chuaka lalu ka pui an thlen chuan apoi ka ti hle mai lalpa tuntuma ka che dan hi min ngai dam ta ram la he ngei hian in khotan po zalen na asiam saktura ka ngai ti pa in thang phunga lu phel to reng akhai lai chu an entira heti la hian lalngur le amul kil te la chu an lo la khur ru dar hlama heti an lau thlabar amu la hian Zachhana hian e khai lau reng su khai lalpa tuna zong kan khodai angei chuan ne na hun ro pui tak chu kan chang tangeya chu hun ngei chu in tan po hian zalen nani alo chu ana tur ani ngei tura ka ngai ati zoi sap nuwa lalmola chuan azuang thlata a heti anin thang phunga lu khai chunga lalmual athlen thlak lai hian ka belapo akoi te pani nen ko mar lama chuan ha thu huam chungin an ron tlan thleng ve chia heti an ron tlan thlen nu hian rang takin lalngura bethuai tur le Zachhana ron ngai ven thuai tur hian an ron tlan thleng ta a he mi nu reilo te a hian Zachhana kal liam mai tur po chu aron let le a heti aron let le nu hian ka bela le Zachhana te hi lalngur zinga hian amul kil te nen in chung lama a kaulu ta ani